Somoiba ong·kujade, gilja re·na skang T-Nambal A·chik nambatengde. An·tangode angni ra·na skgipako man·jawa. Ong·sana sotchet on·enga. A·chik nambateng. Hai, napa dah, hai, ko ni? Manderangde da·sini spot ko, hai, hai. Asolde anga da·si gilja re·ba mitingo T-Nambal a·pakna niming baja gita pakbaiha. Anga insa late ong·ba. Oh, mun abai ikon jakkalko rongoni. Uni gana man·jawa, jakkalna rongaiko gana man·jawa. Ka·sin ka·sin ganode joton kongni. Kana boleh hai gilja late ong·a. Hai, late ong·a. Oh, iano nama gendera. Ia rubber ja·tongna namaigen konde mo? Oh, ia bai kon namgen tension tension. Oh, bon asis pani mo. Oh, deba tao sokonako mande dongko ko sokki sona. Da·sina sokma. Oh, da·sina sokma ba, na sokma sokma. Uplenga konde. Anti sa late ong·a. Hai. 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 Hai, a·ba chengai nokma, mandeba dongjaode, maiba chutti ong·jokemingde, songsiang toka. Hai. Hai, dakode Isole bi a·ba chengnamo? Amen. Hai, offeringko sawa guno. Dakode angan gilata namo? Oh. Ona dingtangko namaiachima? Oh, oi no. Oh, ade dingtangko namai manisa. Aode dakode ne. An·ching ia on·anirangna bi·na. Hai, Isole bi·namo. Gilja jokjok hai, dakode mo, i·ching nok a·ba ta·rake noksi. Ege nok. Aya, ta saldari ka sabi jok. Mama eka? Aya, mandena jonmo joton ka·oba sangsari parak aide. Mama eka? Da·sio, gilja re·ba mitingo anga T-Nambal dokan gita re·pakba emang T-Nambal a·ba majiko. Ode? Indakeming an·tangni namnigako kusi ong·ana ra·bamro. Da·sio offering on·at mitingo angni T-Nambal a·bakbako offering on·at man·joko. Mo nambalko na tangkama apsan sakchabaini. Ue tangkako on·at dama ade T-Nambal baksa tangkako on·at man·chapjok. Mana sa namai donjok nara? Ue kra·chakna jaksi sina sikjokode bikin obosta ong·aia. Na·a nokja, anga ban. Mama kanara? Anga ban·ba offering gimil dingo a·ba tangka gokchikko sandi aming noksniko ino 500-ko de·mako knok manina donate ai 500-ha. Na iko ra·rik piljani. Ra·rik pinaba namjajok cha iko pamongni mikkang ra·rik una ra·bujok naijok. Oh. Ai ian asimo rokom chokom dakjubiamo. Anga ban·ba changsa gilja nokchi angakmitingo dakpe tari angakjok. Ja·manode tari angeminode offeringode ra·angni gualangjok angade. Ja·manode uchi offering gilja soko jokora offering anga jode man sonman ong·gen imang chak bangbangkon kipeminode on·ata kaijok daning. Na tamasa dimon dakode. Ikora. Aio an·chingba Isolko kakket ong·gija olakkiani nike dakaiamo. Dada an·chingba name kakket ong·e olakkinaha. Agan uni kataha bang·ruraigena an·chingni ignokmai salia salia angjok hai. Hai, hai, hai. Hai, hai. Hai.